Hoy en Microcuencias vamos a hablar del peluquero palanca. Si no saca el pelo, te lo arranca. Le decíamos así porque cortaba barato y porque es un dicho. No importa un carajo. Y uno de esos días que me fui a cortar el pelo, a lo del gran palanca, estaba esperando para cortarme el pelo y tenía un tipo al lado que estaba durmiendo, roncando como un tractor. Y de la nada me doy vuelta y veo que se le cae un litro de baba por la garganta. Decís, la concha de tu madre, hijo de puta, no puede ser tan asqueroso. Y nada, se le cae la baba hasta que ¿Y arranca o no arranca? hasta que se despierta. Pero ¿cómo te podés dormir en una barbería, hijo de... No lo puedo creer.